ai, ai, ahendukamíta ñandéve peteĩ farrahápe ko kuehe roĩ. Icumpleaños ko Martín Sosa kuri. He Martín Sosa nde tokajo. Che tokajo. Sí, avei. Ijatypaite lo mitã oiko teĩ farra nde ovevéa. Amo Laurel ty rugua otro lado yo. Exacto, pe huguaite otro lado ha péicha ahai che voi ha che jey ha'e. Escribe y describe. Nde, nde, heta oĩ nde autoría. Ñande haichaite héra. Heta oĩ nde, nde katupyry la ah, asunto ãme nde. No, umíva la che especialidad. Ha mba'e, péva peteĩ poesía hína son. Poesía. Ha mba'e ha también peteĩ arpegio peteĩ. Aje iporãite hag̃ua peteĩ fondo musical. Ha pe ha'e. Ñande haichaite la héra. Ñande haichaite. Jajoka pues. Ñande haichaite ohai ha omoñe'ẽ Martín Cariñito González. Ha mbarakapúpe ñanemoirũ Zurdikin, el zurdo Elvio Samuel. Ñande haichaite Laurel Tyguaitéva Compañía 10 de Capiatá, ñande atypami jaguerohorývo toca Martín Sosa nde ára yvoty. Viernes 23 del mes de febrero 2024, asajepyte. Oĩ Luis Roa ha Fidel Fernández, Felipe Kure ha Martín Calá, Graciela Fernández ha Rosalba Roa imembykuña. Ha ikyre'ỹ los músico-kuéra, acordeonista famoso Chopa amáke ohupi ikuãhu'ũve. Primera guitarra y segunda voz, Don Chiquito Candia, ha omyrũ chupe acompañamiento segunda guitarra ikatupyrýva karia'yichaite Don Freddy Godoy, ha Chikotahýi katu director y primera voz de nuestro ajustado grupo musical Laurel Typytu. Ha tyvýra Marco onohẽ la foto, mitã'ichuri Benjamín Benítez Luis Roa Nieto katu filmador. Ha itrago guasu ratimi ojuhúrõ mitãkari'íto de presentador. Ha taindyrakuérape amo kosináme heta hembiapo ijayvujoa, oĩ doña Nena, oĩ doña Sara ha avei ña Carmen, ha ikypy'ykuéra Sarita, Araceli, Vero ha Natalia katu ojeroky ha ojepopete. Ha upeichaháguinteko jahendúma pejúke, pejáke ja oĩmbaitéma ñane tallarín. Felipe Kure nohenduporãiva tenondete ha oñemboja. Ha ñande rysýi ñande hapykuéri pe mesa pukúpe jaguapyjoa, heta jakaru ñane ryg̃uatã, heta ñande ayvu, heta javy'a. Ñambogue la torta ja'u la velita, Viva Martín Sosa, ko 67 rembotapykuéma ha 68 remoñepyrũ.